Tulsa khuapi a om pawlpi kician mahmah khat ahi Full Gospel Assembly International Ministry biakinn panin ah pawlpi kem le pawlpi phuan ahi Dr. Dam Suan Mung le a zi Siamah Niang tawh holimna a nei ding hi uh. Sia Mung, i kimuh theih lungdam ei. Lungdam mah ngei, kei zong lungdam ing ei. I kimuh theih lungdam ei, Siamah Niang. Lungdam ei, ko zong. Sia Mung, tua le hih bangin ah Full Gospel, mataw, Full Gospel Assembly International Ministry tawh kisai i kiho man ah hih bang nong piankhiat nadingin ah nang i pianzia ci ni maw, na nu na pa kua, na khua na tui, na beh na phung, unau sanggam bangzah nei a, mataw, nang i nuntak zia tomkim cing dingin ah a masa in ah nong gen thei diam? Kei pen ka khua uh Nahnuai Kawlpi myone sung maw. Ka pa pen Reverend Tun Za Vung, ka nu pen Nu Cin Dim maw. Hi in ah ka beu pen Naulak maw. Hi in ah citciat ah ka pa pen Methodist a pastor hi in ah, ahi zongin ah ka suah ma in ah amah hong nusia. Ka nu sungah ka om lai in ah, tua khit teh ko unau li pha in ah, ka upipa uh Thuam Cin Pau a cin, a tangval dawn lai in ah ka pa sih khit teh a sawt lo in hong nusia leuleu. Tua khit teh ka nu in ah kum 9 ka phak teh hong sihsan leuleu ahih ciangin, neu a kipan tak a in ka upipa Neng Ko Hau, tua nuai ah ka u Cing Khan Nuam le kei Dam Suan Mung a tum pen. Tua bang a khangkhia in ah Nahnuai ah tagah lubawk hi in ah, Zolai tan 4 sang ciang bek om maw, tan 4 man teh ko bel sang maban zop theih nading lampi zong a nei mel lo. Ahi zongin ah Kawlpi khawngah mi kiang khawng om cih banga tan 5 tan 6 cih bang namnam a kahto maw. Cih hi in ah ka neu lai in bel gen theih liangvaih, ahi zong tagah lubawk hih mana simmawh thuakna ci ahi zong nek le dawn kicin lohna vai, silh le ten ahi zong haksatna sum le pai, kiautauna cih tuamtuam bel om maw. Tua hi manin ka neu a kipanin ah tagah baih mi simmawh ahi zong tawmtawm kithuak thei, zawn le ngau kithuak ahih manin ah kei bang ve ka nuntakna zawn cih khawng bel a cimtak ngiat ci mai ni maw. Ka sangkah lai khawng a lawmte sun a lat cing moh lei ding khawng ciang kei bang khat vei zong a lei ngei lo ci mai ni. Hih bangin ah ci pak mai ni in ah, tagah na cih ciangin ah mataw, ei lam, ei Zogam bangah ci ni in ah tagah i cih pen hih bangin ah mataw, nang bang lianin ah a khuasuak ding cih pen in zong ah a kuamah lamen ngei lo in ah, a kisimmawh, a kipangpaih mataw, a daipam mahmah khat le a thanem mahmah khat ahih banah tagah a tamzaw pen bangci ding hiam, mi pattahna limtak ngah lo ahih manun ah a tamzaw khuasuak lo mataw. Ahi zongin ah nang in ah tuni in ah hih bang dinmun na tun nadingin ah tua bangin ah haksatna na tuah kawmin ah na neu lai in ah mataw, dena na gen mah bangin ah moh zong lei zo ngei lo ahi zongin ah tua na sangkah kawmkawmin ah na dream mataw, nang i na golte bang hih nuam ing cia, nang i tua na pursue ci ni maw, na hih zawh nadingin ah bang ngaihsun kha in ah bang ciangin ah na hanciamnate zong tom na gen thei diam? Tua na neu lai-ate ci ni maw, na gol khitate pa nai lo ci ni. He, ka neu lai-a tua bangmah haksa i cianga i lungsim sungah bel mi simmawh i thuakna, zawn le ngau i thuakna pen ni khat ni teh khuplet ding cih pen i lungtangah om maw. Tua i cianga kei bang ka neu lai-in ciang ni khat ni teh hau ding, ai kei ulian suak ding, tua ka tagah lubawkna, ka gentheih liangvainate tawlan ding ci mai le lumlet ding in ah mi tampi tak i a huh zo a pia zo pa ka suah nading cih khawng maw, tua mi makai khat ka suah ni cih khat bel i lungsim ah bel om gega thei maw. Koi ci ni ci ni i theih lian lo. He, na lungsim ah om gega pen tu bang na ngaihsut kik teh ahi zongin ah tua hun laitak ni hih ciang tung dingin ah na kilamen kha ngei hiam? Kilamen ngei lo ve. Ko ka neu lai va Nahnuai pana ko Kawlpi myone ciang Kawlpi khawng i hawh khak leh a nasia mahmah kisa ta ci bang in ah, Kawlpi ciangciang ah i ten zawh leh thupi mahmah hi nei cia i tup ahi ve. Ahi zong Pasian in ah Lai Siangtho sungah i ngim le i ngaihsutna sang a lamdang zaw pek a hong hih a cih mah pen tuni in ah bel a Kawlpi gen lo, a Kawlgam gen lo, a leitung bup level a Pasian in hong hehpih ahih teh maw, Topa min phat mahmah ing. Tua na neu lai-a ci ni in ah tua bang gentheih haksatna na tuah laitakin ah mataw, nang i nuntakna sungah itna le deihsakna tawh hong pantah vauvau, hong makaih kei in ah tua tung ka lungdam mahmah, tua in tua hong cih kei le kei hi ci lo ding ci in ah na koh nop na gen nop mataw, a min na lawh nop khawng a om kha hiam? He, tua lai khang in mel a diakdiak in hong pan ta beh hia, tua ka u Neng Khua Hau maw. Amah pen ka khua uah sang siapi hi na, amah hi na, tuate kia tunga ka u Nuam maw, ka u nau thum lian mah hi pah in mate. Ka u Nuam bang bel amah, ka nu a sihte sang tawp in ah, aman buh khawng suan a, tua tawh sang khawng koih kei suak maw, tuate ko Hau in sang sia sep kawmin haksa pipi mah sang koih ka ute in mate. Tua bangin ah ka ute i hong itna hong pattahna pen cik muna bel mangngilh theih loh ding mate, ka lungdamna. Ci le li mataw. Tua nong pianthakna vai ah kua i thugen a kua in hong bang Pasian thu tawh nang hong mom kha, hong inspire in ah tua ban pianthakna ngah na hiam? Kha Siangtho lawnkhakna na ngahna tungtawn tua nong gen thei lai diam? Ka khua uah, na nuai ah Methodist, ka khuazang bup ah ko Methodist te kai ve ua. Ka pa zong Methodist hi na. Tua ahih manin ah Methodist sungah, ci mai leng sanggam Lusei lamte tawh kizom zeu ei cianga pianthakna hong tung baih. 68 kum khawng khanlawhna nakpi tak ka khua uah hong tung e. Tua khawng zong kei pen piangthak nuam lo ta. Ina, a piangthakte ka muh tak ciang Pasian thu lawp lua uh e. Lai Siangtho bek kikumkum uh ahih cianga, sun tawh zan tawh ahih cianga, kei pen amau zan piangthak in lawp kei mawk leng, lai ka sin ciangin tan 10 zong limtaka ong zo lo ding. Ka suahnop engineering ong suak zo lo ding ka teh. Tan 10 ka on khit teh Jesu sang pan mai ning cin. A um nuam a sang nuam hi napi in Jesu pen na kawl pan. Tan ong naksan lo ding, tan 10 ka om khit teh hong sang ning ei ci bang kia ka ta. Ka koih in Mimyo ah sa le mu le mu sang ka kah tak ciang, ka kah laitaka ka sang kahpih ka lawmte khat pen lai ka hanciampih mahmah. Ka nih uh ah zong a pil lam pawl mah zong ngah mah ung e. Tua le amah pen ni khat hih tu la, tu October kha train cot sang kha ka inn lam a ciah le meileng tung pana a tungkhum a tuangin tua pana kia in si in a tomin gen leng. Tua ba si vat ciah, o, ming tun, ming le papo cih bang mata. Tomno khat hi mawk ve i nuntakna. Topa Jesu in ah, note na leitung khempeuh na ngah uh hangin na kha uh mansuah leu cin bang phattuamna ngah ding na uh hiam? Na kha uh bang tawh tan zo ni hiam a cih kammal. Mark 8:36 ah pen phawk e. Tua le ka lawmpa hanciam mahmah, engineering suak dinga hanciam khawm unga, a pil lam bawl zong pau unga, tuna man tua a hanciamna khempeuh tuibuah banga kibuak suah a, kei zong tun sivat mawk leng Jesu ngitna thei lo zong hi lo, thei gige pipi mah a, leitungah mi minthang khat, mipil misiam mihau khat, engineering khat ka suahnopna tawh a khawl pha dinga, tun sivat mawk leng tawntung meikang, meikuang gam hell a pai dinga, kei a ding tanpa, kei ngitpa a sipa pen ka lungtang sungah sang lo nei lopi a pai ding cih kiphawkna khat nei e. Tua cianga 74 kum November kha ni 1 ni-a ka lupna gei a khuk dina Jesu pen ka gumpa Topa sang kai ve. Na cinopna hih bangin ah pawlkhatte cin i mataw, hong pianthak uh teh, Jesu gumpa hong san uh teh bang hang hong sang hiam cih leh i muh i zak cin i mataw. A tamzaw pen crusade ahih kei leh tua sia, tua sianu siapa i gen hang tawh a ci hi. Ahi zongin ah nang a pen Pasian i Kha Siangtho ngiat tawh nang le nang mataw, na lupna gei ah tua pa thungetna le nang i ngahna, nang i muhna, na sanna sa tawh a piangthak ngeu cih pen genkhia thei na hih manin a lamdangpi khat in zong mu ngei. A yang tua laitak a laihawm khat bel Sia Ginen Cin, Reverend Doctor Ginen Cin hi laihawm khat ah kei pen Pasian thu pen lunggulh mahmah. A yang hih ci banga ka up ziau tawh kei vantung gam tung ding piangthak ding cih pen kei le kei a kikhamuang ngam lo e. Tua laitak a Sia Ginen Cin lai dalno khat ka kiang tungin simsim kai ve. Ka sim leh mawh nei nei lam na kitel hiam? Dawng o ci. A zai in maw. Dawng kitel mah. Tua na mawhna tang ding Jesu si cih na um hiam o? Na up le um ci o, na up kei um kei ci o. Um ci. Tua le tua Jesu na mawhna kei va sawp ciang cih na um hiam? Sawp ciang cih um mai ngei ci, um ci. Tua le tu na nang pen na mawhna kei va um mai a nuntak tawntung a ngai mawk lo na hiam? Cih khat a man damna a gen suksuk. E, tua hi le la kei a piangthak kai mawk ve cin tua lai dal tungtawnna zong kitel in tua taka zong ki-ap ngam. Tua mah bel kei le zong ki-um lo ve. Ka up pong mawk ang kician ngap kei ning ci cin. A tua siapa i Sia Ginen Cin lai dal in ah damdam ah gual khat kil khat dotna le dawnna ang pia saksak ei tua in ah. Tua Sia Ginen Cin tawh ci ni maw, tua banga na ngahna hangin ah personal tawh maw tawh holimna ai kei hih bangin ah tua na lai at pen tua bang tua bang ka hih hang hi ci-in ah na kiho na kigen kha ngei uh hia? Kiho e, lungdam bang a koko hi hang e. Aw, hi maw. Tu lamlam ciang bang bel amah bang tawh mapang kawm a ka sepkhopna bang uh zong om kawikawi e maw. Lungdam mahmah ing siapa tungah. Lungdam huai peuhmah hih bangin ah maw tawh nang i tangthu tomno khat khit khat a nong gen. Sia tua leh hih bangin ah maw tawh piangthak GTI Semu le Mu Chang maw tawh mi wam tua tengah kah in ah tua nong kah khit ciangin ah a bang hun ah maw tawh hih bang a hong piangthak in ah bang hun ah hih bang Lai Siangtho sang va kah in ah koi tengah va kah in ah bang hun ah hih bangin ah pawlpi hong phuan thei na hi hiam cihte nong gen to thei suak lai diam? Gen to thei mah ning. Tua teng tawh lawp to ci mai ni, Pasian thu sawm lawp, Lai Siangtho sim, thu ngen ngen. Tua le mi miu pan a Mandalay ah kah suk maw. Tua le a sang zaw kah ci ni maw, tua ka kah kei pen a lambu suak nuam, ai kei le mihau suak nuam cih pen ka tup napi ci mai leng. Tua le Lai Siangtho peuh sim a thu ka ngetnget ciang a, ni khat ni tak ka lungsim sungah Pasian in ama nasem ding deih vua cih pen kizawhna khat nei tektek. Tua ciang a ni dang a inn lam ding cih khawng, lei lam ding cih khawng, lampi bawl ding cih khawng ka sinsin deuh. Ka lungnutna pen hong kiam tektek in Pasian thugen ding bek lawp tektek ci mai ni. Tua le a tomin gen leng, Sia Hau Lian Kham, kha lam a ka pa, ka makaipipa, kei a dih ka siapipa ka tuat, Sia Hau Lian Kham Mandalay leng pai in, Sia, kei pen Pasian nasem ding na sam hi ven teh aw, kei sang tawp mai ning, Pasian nasem ning ka cih leh, ka sang man ding pen tua kum khat le langin sam mai ve tua. Siapa in ah, tawp nai ken Mungtawng, kum tawm lua lai teh, Pasian na pen na khantawn nasep dih lel in, nasep hun tam mahmah in cin. Pasian nasep i cih zong baih tuan kei mawk in ah, ni khat ni teh na lungkiat hun khat zong om kha thei dih teh, tua bang na lungkiat hun tak teh, kumpi na kong nasep kik theih nading, kum khat le lang na zawh dong sin inla, a certificate a hong let man na tawi deda photphot le cin. Tua khit teh Pasian nasem inla, na lungkiat peuh teh, tua bang in ah, kumpi na kong nasep theih nading hong ci in ah, siapa in hong itna leng deihsakna takpi tawh hong gen cih bel thei mai ngei maw. Tua teng tawh kawmawm kawmawm leh, ni khat ni teh Lai Siangtho sim a thu ka nget leh Pasian in hong hopih in, i neu lai, tan giat lai a Kawl laisimbu sungah bu mu bah thu a cih khat mai ve. Tua tangthu ka sim leh, tua sungah i neu lai simna bang cia, tua mawng bah thu tangval nopa pen minam i luan lungsim khauh pai luai cia, mawng bah thu di miuchit seidat a luan pian than daw ciau, bama tan ma daw the deuh chi song pit uen laih le i, ci khat gual khat om se ve. Tua in ka lungsim hong lo kawm a, aw, minam i luate nangawn pen a nung a ma khual nawn lo a kipumpiak ngam ai leh, kei tawntung hell gam tung ding mimawh mikhial damsuan mung, vantung gam tungah ka mawhna ka maina dia Pasian Tapa Jesu tanghial in a lutang a ling lukhung khua, siktu kilh tawh a hingtang kikilh a, tua zah taka a nuntakna hong pia, kei tua Jesu a ding bang dia kipia khe ngam lo kei hiam? Cin tua nia pen kap liang a ka lungsim kizawhna mai ve. Tua le i neu lai Kawl laisimbu sungah tamaing ah i sin cianga Bayan Naung Phaung Phiat cih khat mai ve. Kawl galkap mangpa Bayan Naung pen a khan lai pen gal zo ziahziah ci pen ci le, a gal sim dia galkapte pen phaung, gua tawh phaung bawl in tuisan a vau kong a gal kahpih khette gun gal a kahte a khau teng sattat in ciah nading lampi om lo. Na sih dong uh, zawh dong hih ding cihte, tua tawh gal zo kei, a galkapte tua bang tawh gal zo zaw hi cihte, ciah nading lampi om lo. Sia Kham Bawi hong gen pen bel, den den ka lungkiat le zong tawp kik theih nading lampi om. Tun pen kei pen tua kum khat le lang ngak lai leng kei le kei pen tawp kik theih nading a lei a dawhsa tawh kibang kisa kei cia. A laklawh khat in tawp zaw leng, Pasian nasepna sung haksa sa ka kisik phial zongin ka lehciah kik nading om kei ta hen, cihna tawh kipia kai ve. Hih pen na cinopna na sang pen man loin khawl in ah, Pasian a ding kipia ngeu. A laklawh laitaka kipia, bang hiam cih leh a ciah kik thei nawn lo ding. Ka kisik hang zong kisik bek mai ding zah dong a, bangzah tawh ka lungsim in ah, kei hih zah ta ngit ka Topa din, kei bang teng kalkal lai kei hiam, bang hamphatna kal kei hiam, lam gei-ah gulsih tangsin ka si zongin, tui duh dangtakin ka si zongin, ka u ka naute in zong telkhial mai din hong pampaih mai zongin, pampaih mi kei phial zong phamawhsa keng. Ka kumpipa le kei a ding a nuntakna hong piapa Jesu a ding ni khat bekbek ka sep man le zong hi sa hen cihna khensatna tawh a kipia kai ve. Denai kihona sungah na gen, laibu kuka mataw, Biaknawng le Bathu mataw, nong kukana amau pen, na kukana amau i na lakna pen a hoih mahmah i mah, amau minam itna mataw, minam itna tawh a sepna tungtawn nang lan Pasian a dinga kipiakhia. Ahi zongin a tua tungtawn a la kik in a gen hileh, tuni tuhuna na sep na bawlnate tawh etkak kik leh, minam itna mah zong a nei hi lo na hiam ci-in ah hong dong ka hi, hong dong hi leng bang nong ci dawn tam? Nei e, minam itna nei cih takte. Tua na neihna tawh kisai in ah, themcik khat nong gen diam? Mipite hong theihpih nading ka cihna hi. Kei bel minam itna nei mah ing. Ahi hang minam sang bel minam bup a huam ding ut zaw ing. Ahi hang bel gentehna in Zangkong bang a Kawlte tamzaw ci leng maw, ka pawlpi bang pen tam min pak le Kawlpau a tamzaw ahi ve. Ahi hang a Zangkong ah Zo hun a phuan masa pen hi ding ka hi ve. Lanmaraw Tuiphum pawlpi khitte kei kha ding a ki-um ka hi ve. Zo hun, Kawl hun khitte Zo hun hi tangtang. Tua ciang i Zo pau, i Zo lai. Tua ciang ei minamte in ei pau mah tawh bia leng nuam kisa. Ei pau mah tawh thu za leh nuamsa. Tha kingah kitai zaw. Tua ciang tua i ciang a Zo hun pen ka neih tangtangna Zangkong bang ah tua hang hi. Kei a dia bel ka minam itna le i pau i ham ka itna pen Zo hun, mi khempeuh nangawn tua hun lai ciang zong Zo hun neih ding zong thang pia khol lo kawmkal ah, kuakua nong telkhial zong Kawl hun limtak a hihsak ding, Zo hun zong limtak a hih ding cih khensatna tawh Zo hun ka hih ngiat pen ka minam itna, kei a ding ka pau ka ham ka itna cih ding tua gen nuam pak ing. Lungdam peuhmah i, dena i kiho ban zom kik ni na. Ia, piangthak nang zong, bang ci dia Pasian a di chi song kan bang e, kipia keng. Chi song pit lai de, ci ni maw. Tua dan nong kipiakkhiatna banah bang teng sem to ina koi teng a va pai ina Pasian thu le la tawh kisai mah tawh va kan ina cih na mabante nong gen to thei lai diam? Tua tak cianga 1977 February kha 17 ni ina Mandalay AG biakinn ah zingsang nai 9 khukdin ngeu in ka nung ka mai nawn kei ning, sang tawp ning cia ki-ap lian ka hi ve. Tua tawh ci mai leng ka khua uh ciah. Tua laitakin tua Mandalay AG biakinn ah pastor kua le ci mawk leng? Tua laitakin Sia Saw Zu Nia. Tua ina, tua taka kei tawp ina inn lam ciah ina, tua le tangthu in gen pak leng, tua lai-a ka khua sungah pen Methodist khauh mahmah ci mai ni maw. Kei pen Kha Siangtho khawng tawh kidim in kamtuam khawng pau ta ci mai ni, ka khuapihte pau khol lo ci mai ni, piangthak tektek hi hang maw, kibang lohna khat pen. Tua khit cianga Topa Jesu hong pai ding khawng ken laibu tuamtuam zong sim ka cia, a gente uh le amau gen le kei gen kibang nawn lo. Tua na ken amau gente va nialnial ka hih cianga ka pawlpite ina, na pa pawlpi langpan ding kipan na hiam ci ina. Tua na tomin gen leng ka khua pana ka pa pawlpi pan hong kihawlkhia. Tua cianga kei zong Kawlpi lam pai pei ina, AG siapa Sia Hongte ina nipi kha thum khawng om, a tui peuh tawisak, zasan peuh suksak, inn peuh nawtsak, nipi nite la peuh makaihsak cih teng tawh kha thum kawm leh. Kum bangzah bang na hi tam tua laitakin ah? Tua laitakin kum 21 pawl. Tua pana Thuklai-ah AG pawlpi kiphut khin ahih tak cianga Thuklai-ah tenah, aw Sia Hong kiangah, na kianga om tangval nupa Mungtawng ka kiang uah pastor sem dingin hong paisak in, hong ci e. A cih tak uh cianga ka lamsap ding 180 hong khak uh. Hong khak tak ciang kei zong ka suah ka khan sum tam pen ka muh masak nai ve, 180. Tua tawh paito in, Wanthan Sana ten RTC mawtaw zui to. Tua le tua pen 1977 June kha hong hi ta ina, guah zuk ziahziah ni khat ina. Thuklai ka tun cianga Thuklai nungak tangvalte pen antang ip suah, a nung ut dawh in, antang ip suah ziahziah mawtaw tung pan. Kei zong i numeite nangawn antang ip suah nung ut dawh le kei zong va dawh dih ning e ci ina, va pai phei in ka nung ka va dawh leh, tua teng a nungakte nupite in, siapa, siapa, hih kei o, ko hih nung ei, ko hih nung ei ci kei e. Tua le kei zong sia ka ngah masakna tua hi ve. Sia min ka ngahna 77 June kha ni 1 ni ahi ve. Antang suah dia ka kipat takteh. Tua hi cia hun khawng ka zatte ciamnuihna ka cih, sia za khawng na ngah nop lo le antang suah leu cin ka ngah thei ka cih ve. Tua hi ina, tua pana sia za ngen, Sia Hong kiang ka paito dia. Sia aw, kei pen tuk lai va pai mawk le bang va gen peuhmah mawk ding ka hiam ka cih leh, Pasian itna va gengen inla a bei teng ciah kik aw, hong sang kik ning hong ci e. Ta leh kha thum Sia Hong tawh kom sunga amah i sermon hoih mahmah poh thum khawng pen paipih to sam kai ve. Tua leh tuk lai ka tun ciang amau zindak cih khat nei, tua nitak sim a tua zindak a tum tak cia gospel hong pai, zin hong pai cin a khuazang bup ah hong pai ngeingai. Tua cia kei pen thugen ding naupang kum 21 khat ding kengkang kei. Sermon poh thum tawh ka kuan hang pen lau lo hi mawk photphot kai ve. Tua cia tua nitak gen. Tua leh ka gen kei teh amau siam hong sa lua, na sia lua teh, siam lua teh, tang naupang nono din siam lua teh, ci hong phat kei. Kei zong siam kisa, amau hong phatphat teh, kei le kei zong a siam kisa. Tua cia tha ngah kei ang, zing ciang kizom lai ni maw siapa a cih teh kei zong nih tak nei lai lel kai cia phamawh sa lo. Aw leh ci. Kei pen a thumna, a thum au gen gen ka cia ka gen ding nei nawn. Ka gen ding mahmah zong thei lo. Tua ciangah ut nawn ka ngei va cih mawk ding la khantawn mana pastor sem dia kipia in zan thum tawh man ding cih zong la hi sa sam lo kai ciangah. Ka ngaihsut le tua laitak a bang om hiam cih leh, a tu hun te bel ka ngaihsut Kha Siangtho hong phawksak hi ci nge. Bang phawk hiam cih leh sawltak Paul in ah, kha lamah a tapa Timote kiangah, hun om ta leh om ta kei leh Pasian thu gen in a cih pen phawk kai ve. Tua laitakin ah thuk lai a ci ni maw? Khuazang in dak tum hong pai ngeingai uh ci leng, pawlpi bang bang zam tam tua lai laitakin ah? Tua laitak a om pen kei thei ah Tuiphum a lian pen RC zong om maw? Tua khit teh, Tuiphum RC a lian pen hi pah. Tuiphum a lian pen, AG Piangthak cih khawng pen a kilamdang ngaihsut mahmah lai khawng hi. Ina tua lakah nang pen, Pasian thugen dingah na va paikhia ciangin ah maw taw, amau i hih banga a lawpnate uh na muh ciang na thangahna e leh bang na ci mu a, tu hunte na ngaihsut kikkik? Pianthak thu pen kitelkhial mahmah le kilamdang ngaihsut mahmah napi in mite pen bel Pasian thu duhsang, pawl deidan nei lo hong kikhawm ziahziah, hong pai ziahziah. Ahi hang a makai lampian, upa lampian ten bel themkhat a ci mai leng, a Tuiphum pawlpi khawng a kiam ding lau zong hi kha in cin maw. Themkhat hong langpan pian in ah zong hong ngai pha lo tawh kibang sa hi. Ahi hang, Tua huna tua na muhna le tu huna pawlpite i khat le khat kilawmtakna, a kilamdanna na muhna om hia le? Kilamdang lua e, tua lai khawng pen pawl kideidanna pen na sia lua hi ven. Tua hi men, tua banah om to suak in thuk lai-ah pastor kum 21 ka phak ka pen ka sep in ah, tua le tua sungah dena Sia Man Niang tawh na kimuh nang ci in ah, Niang pen, Sanpinu pen ka pawlpi nungak no lakah thunget a hat khia mahmah. Amah pen sang siam ahi ve. A lawm mahmah khat hi in ah, a updan le a kalsuan zia pen a nasia mahmah khat ahi ve. In ah Pasian mah in zong kei a ding zong kilawmsa, kei hong huh ding, kei hong panpih ding in hong deihsak hi in cin, thuk lai-ah kum 3 ka om takteh amah tawh ki-it kingai thei in nupa dingin zong Pasian in hong gawm in 79 August kha ni 4 ni a kiteng kai ve ua. Tak ciang kum 3 zong ci lo, kum 2 val ka om khit teh Sanpinu Sia Man Niang tawh a kiteng kai ve ua. Ka kiten zo a sawt lo a thu ka nget leh Kha Siangtho in ah Lai Siangtho sang kah in hong ci maw. Tua ciangah Lai Siangtho sang kah theih nading saklamah sang khat hong kigen in tua kah sawm. Tua le va kah dinga Pasian in lampi hong honsak ci-in a tomin gen leng maw. Ahi hang lampi hong honsak cih cianga sum nei lo, ka lamsap ding pen, sum bawl miaute kiang khawngah Pasian in hong sawl in tuate in hong huh ci mai ni. Tua tawh va tung maw, India va tung in ah ka kiten zo kha 9 cianga kikhen in kei saklamah sang va kah kum 2 sung khawng. Tua khit cianga ka va kah lai bel sum nei vet lo. Sum nei lo kai cianga, sangsap pia zo lo kai cianga, ka sang huang uh pen eka 20 le eka 5 zai in ah, mangkawl sing vive kicing in ka siate in ah mangkawl sing phung hong khosak den. Nitak sim nai 2 ta tupekpi ka nong ap ngiat uh in ah, kho ngiatngiat, ka sangsap dang dinga lo kho. Tua bang teng tawh kum thumna ka kah ding ciang ka nupi Sia Man Niang tonpih leng ut in ka siate kiang ka va nget leh ka siapa in ah, nang ne nang nangawn sangsap pia zo lo, na zi tawh hong pai lecin pia zo kei ni teng paipih ken ci. Tua ciang thu ngen ngen in ka ciah cianga amah tawh kikumkumin hong zui ding ni hong zui lo ding nang khen sa to ka cih aman zong kei zong hong zui mah ni ngei cia hong khensatin ka nupa uh a upna tawh pai ding ka leh lawmte hong huh sanggamte inah hong huh ding bangcia ka ki-apna uh zakteh ka lamsap ding ka hong sik maw. Tua Kawlpi sung ka lawm meltheihte khawng hong huh ci mai nim. Tua le India ka tun kik ka sang ka tun kik ka ciangah ka siapa unah tua le nau na zing tonpih na le na lung a dam hiam ci dam mah. Tua le na sangsap ding uh eng cin sangsap ding nei kei ve ung e ka cih leh a lan nang gen baih lo a na zi tawh na man bek hong pia uh citeh pia inah aman bang hihsak diam thei lo. Tua bangah ka om khit uh nipi kal nite ka tawh ka siapa uh pen heart attack ngai na lungtang na tawh hong si vat e. Aman bang cihcih la thei lo. Kum khat tawntung an pen a bat a ne sangsap cih bang pia zo ngei vet lo. Kigual langlang den an nek ding dak ka kisa cia kisuang luai veng. I lawmten an sap sangsap piapia an nek man piapia en bangmah pia lua nek saksak cin. An nek dak gial gin sema bel kisuan dan bel kigen thei lo. Tua teng tawh kum hong kivei inah sang man dih, kum khat man dih ta laivuanpi a kiphi ding tak cianga sanga leiban neite lai kivuansak lo ding cih lai khat hong kisuang. Tate a leiban nei naupang a sang naupangte min le a bat kisuang zihziah. Ko pen kum khat khat vei zong pia lo ka cia kisuang luai in en zong en ngam bel lo. Tua cianga ko ka sang ngeina uh zan nai 10 a mei kimit cila zan nai 10 mei a kimit takte ka nupa uh a va en dih ni e i min om hiam cia dan mei tawh ka vet khian gel. Ama min la mu lo kei min la mu lo ka nupa uh a ka min om vetvet lo. A bang cia le sum la pia lo a i min la om lo a tam lo zawzen in kisuang nawn vet lo i tam a ci ka nupa uh a la i mu thei lo. Zingsang khuang vakin nai 8 zum hong kionte tua ka sang uh tawh kisai sum lama ulianpa kiangah va gen. Sia aw, ko sang sum pia ngei het lo ci leng bang ci mawk kai uh a le ka ci leng no i taka bang tong pai na uang cina. Ko maw upna tong pai ka ci leng tua ka siapan tua le na upna ko mah ia tun cina. Ken ko upna maw ia om lai ve aw. Na zuaupi ing kem ken na upna tuam le bang liang pai zenzen niam. Ua dingah ka min uh mu lo ka ciangah lamdang sa ka ciang ua bang ci dan hiam lai uan thei ding maw uan thei lo ding ci a thei nuam ang dong ang pai. Tua man kong ciammuihna hi e. Pasian upna tawh nong pai mah pen Pasian in na upna uh thupha hong pia in. Mi khat in nupa ua dia kum khat ai ding a cing pek hi ni. Lungnuam takin ciah inla na zi tawh. Tua laitaka na lungsim sunga hong phawng khapi pen bang nong gen thei dia? Tua laitaka hong phawng khapi pen Pasian i nuntak takpina, Pasian om takpina, amah umin muang takpi leng khat veivei hun sawt dengdang Pasian in ka thunget hong dawng lo i tam maw i ci hun zong tam ci dang maw. Pasian in hong dawng ahi lam phawkin lungdam lua ka zi kia gen dia tai ke lampi pan e. Kuai bek e a min a leisa bek lungdam kohna bek dong leng hoi dia ci leh tai ke ka siapa kia siang pia kuai a min kuai a leisa bai a ka ci le. Tuate nang thei kul kei Pasian thei peuh le phazo. Tua khawng thei le cin lungdam na ko kawmin sum khawng na ngen ngen lai kha ni cin kigen ken teh hong ci ta lai lai. Aw hi maw le siapa pangwak kei le pai ni ngei cin paisan leuleu. Ci bang teng tawh kum khat kin kum khat India ka sang ka nau Pasian zawhpih. A sang gengen hangin a sang min nong gen thei dia? A sang min pen Southern Asia Bible College, Bangalore, India. A minthang mahmah pawlahpa maw. AG te sangpi hi. AG sang lak zong a minthang pen in Southern Asia Bible College. A tomin ah SABC kici. Tua pa sang kah haksatna na tuah kawmkawm man nang tun sang zong nei mate, lai mission pai dingte ahi zongin ah tua lo, tagah sang cih khawng ahi zongin ah sang tuamtuam ministry tuamtuam nei ci ni maw. Tua bangah haksatna pen tua nang tuah mah bangah om sang naupang zong nei kha ding na hih teh tuate tungah bangci bangin ah tua bang na tuahnate nang apply kik mah tawh bangci bangin a tongchia kik in ah bangci bang amaute tungah bang na sem a? He, tuate bel hehpih lua he, en zong tua ngei cia maw, hehpih lua. Tu zong ka sang naupangte pen ko sangah nei ci leng maw Zangkong ah upna tawh hong pai bangmah nei lo pipi a utluatna tawh hong paite tampi tak om. A yang ko bel hong huh nung panpih nung zong ci tuan lo. Pasian upna tawh kipan hen. Pasian a thungetna pia ding hi cihna tawh zong kamciam zong pia pak lo. Ci mai ni zong la amau mahmah thu nget tenten ding deih kai ciang a maw. Ei zong lungsim kitamzan mah thu nget mah banga tua thu ngensak in. Tua ciang ken bel ai thei bangmah a diakdiak hiah Tulsa pawlpi pana pawlpi mite kiangah zong huhna ngetsak zel maw. Ina pawlpi mite in zong khitui luang lian mah deihsakna tak tawh kum sima hong huhsak den uh maw, tampi tak mah. Tuate, Sia Mung, kum khat India mah tawh dena Bible College ah kum bangzah va kah? 1980 pan 84 March kha dong maw. Tua ciang ka nupa uh a kah ina man. Tua ka sangkahna pan uh a ka nupa uh a bangmah nei vetvet lo a om kei ka uh cianga sum haksa lo mahmah i cia nitak sim thu ngen. Lawmte kimawl tel kimawl lo. Ka sang mai uh a sawlbawk nuai khawng a thu ngen den, thu ngen den. Ka ngen ngen le ni khat ni teh a sum ngen ngen kim lai hi napi. Topa Jesu in ngen un na nget uh le ngah nu teh, zong un na zon uh le mu ni teh, a ngente kipia hi, a zongte in mu hi cih. Jesu kammal tungah kingai thu ngen ngen. Ai a sum lian pen a ngah vat khol lo napi a lamdang ka ta. Ni khat thu ngen ngen le i lungsim pan Pasian tawh kinai tak ciang i lungsim siangtho ci mai ni. Tua tungtawn a Pasian i hopihna khat za ci mai ni. Hopih ci cia aw za vava ci zong hi kei, ka sungah theihna khat nei. Bang Topa nong pia hiam ciah, ni khat ni teh tua na tenna uh Kawlgam a kici Burma pen Tapidaw gam suak ding ci, thu um mite gam suak ding ci khat thei velvalna khat ka sungah hong suak e maw ci mai ni. Tel ci ta tel. Tua bel hong theihpih lote zong hong uppih khol ken cin. Eng kei sung kithei. Ken hong ci. Lawp mahmah, lungdam mahmah kei tua ka zak teh. Tua leh hih ci mai nang Kawlgam milim tatung biakna gam pen koi ci banga a nungta Pasian bek gam suak mawk dia le cin. Kei le kei kidong kik kik kei le. Thu tam, ni tampi tak mah ka nget khit teh ka dot ko. Ni khat ni Topa Pasian bang Kha Siangtho in ka sungah bang theisak hiam ciah, Zakhazi a lian 4 a neu 6 sungah, thagum a na hang hi kei, vangliatna hang zong kei, keima tung pana na ngah hang bek tawh na ma na tun ding hi. Thuaksa pente nangawn na mang khaktan zo lo ding ci. Pasian kammal khat ka tungah hong tung leuleu. Tua min Kha Siangtho tawh hong tung ding, Kawlgam ka kan lawh nading pen a mun a phualpi ding pen Zangkong hi ci hi ve. Zangkong pen Kawlgam a dingin ah naingan hi, sipua hi, winyi hi, mate, kha lam, leitung ki-ukna lam, leitung sum le pai lamah a phualpi hi Zangkong. Zangkong a pai inla, a om nai lo pawlpi a kipan in Jesu bek bulphuh ding. Tate Kha Siangtho tawh kidim ding. Jesu it kha mangtangte a it ngiat. Pawlpi mi bem pan kipan inla, 10000 na neih dong kalsuan in. Tua teng tha tawh Kawlgam bup ah a nungta pawlpi phut kawikawi ding. Cite a Full Gospel a ci zong hi tuan lo maw. Pawlpi phut tuan, tua tungtawn in Kawlgam bup in Jesu hong thei ding hi hong ci ahi ve. Tua pen Pasian i mang hong piak ci dia, zupa yung dan maw. Ka sung pan a kitelna hi na. Tua le bang dia Full Gospel puak, tun Full Gospel ka puahna hong gen leng maw. Ka phuh ding. Bang kum in a phuak in, bang kum in a phut. Tua nong gen masa dia, tua khit teh bang hangin a Full Gospel min lo sese. Maw tua. 1982 kum a tua Pasian kiang pan a hopihna ngah maw. Ko sang pen 84 ciang man maw. Tua ciang a tua pawlpi phuh ding bel khensat kai ciang a bang ka sungah bang kizo kei hiam cih leh, ka pawlpi min ding tua kizo pah e. Bang ci min phuah ding cih Full Gospel Assembly ci ding cih pen kizo e. Bang hang cih, ke full cih teh gupna bucing cih nai maw, gupna bucing. Topa Jesu singlamteh tung sih teh a sisan in i mawhna khempeuh hong sawp siangsak. Tate Lai Siangtho sungah cih mah, amah Jesu Pasian Tapa Siangtho mawhna nei lo kim lai, liamna, satna, vuakna, thuakna pen a mawk nai lo in Lai Siangtho sungah ci, tua Jesu liamna note na dam zo hi, ci cia. I pumpi dam nading zong tua sungah pa, i kha bek hi lo. I mawhna mai nading a sisan in tavuan la, i pumpi dam nading a pumpi liamna tavuan la. Tua banah Lai Siangtho man bang ci hiam cih Pasian kammal in, amah hau napi, Pasian Tapa hi napi in zawnkhalna hong thuakna cih teh, Topa Jesu pen ei a dia zawnkhalna a guaktang a kikhai. Tua mana a kivui nading, a luangawm kivui nading pi guk pi thum leitang nawn nei lo a, a zi mahte khuapi, khuami, mihaupa Zawta i leitang kawma kivui liang maw. Van le lei a bawlpa nei na bit banga tua a luangawm vui nading nawn leitang kawm hiam cih leh, ei a dia zawnna thuak in i hauh nading hi cih pen tel cih taka tel kai ve. Kua teng kiangah huhna ngen in ah, kua teng panpih thei ding hiam ci in ah, mi kiangah, a gamdang a om suak naite maw, tua laitakin ah na sangkahpih, na sia, na pu, na professor te kiang khawngah huhna, ahih kei leh donation dan in ah khanna na nei hiam, ahih kei leh na upna den a na cih Pasian muanna ngiat mah tawh hong ciah kik dildel in ah, bangmah lo beem mah tawh hong kipan to na hiam, tua nong gen thei diam? He, tua dan peuhmah bel huhna ngetna zong nei lo. Zong lah ka cih pong hi in ka sungah tua bang dan om hang a, kua nong huh dia bang hia dia koi cik pan ding zong thei melmul lo ve. A dandan khat a hun hun teh hi lel teh cih dan khat tawh ka sang mah zom suak lele maw. 84 ang ciang Tedim a gen pah ci ni maw. Tedim a gen. Ina bang kum a hong phuan? 84 ka tun pet a Tedim a ka gen le kuaman nguppih lo. Kuaman nguppih lo in bang kici hiam cih leh, tu petpet a Lai Siangtho sang manin Zangkong a paisuk dingin pawlpi mi 10,000 nei ding cih pen uang lua cin mi khempeuh in ah amen hong piaksak khol lo. Tua tungtawn in kong gen a pahiak a thungaite kiangah kong in ah, na vision Pasian tawh na kizopna pen mi in hong uppih pah lo ding hi. Lau ken. Pasian tawh na kizopna hi nak leh hong tangtung ding hi. Na sia na muante nangawn in amen pia khol lo kha ding. Phamawh lo. Nang le Pasian kikal hi aw cih pen themkhat a valin mate thapiak nang nei nuam ing. Tua khit takteh, 80. Den in ah, pai kik leng den a kihona mah tawh, Sia Hau Lian Kham pen nang a dingin ah, na Kha Siangtho pa, na sia, kha lam a na pa ci ni in ah. Tua banga na genna, tua na zupa yung ngahna ci ni maw, nang i mangmuhna ci ni in ah, ei pau in ah mangmuhna ci lehang a kituak pen dia maw. Tua na mangmuhna pen Sia Hau Lian Kham kiangah tua bangin na va gen kha hia, na gen ciangin ah bang ci dawn a hia le cih. A tua hi ve. Ka tun phet a, ka vai tun nia Tedim AG biakinn a tua gen pah. Kei pen lawp lua liang kengkeng a gen. Tedim pan hong pai mah tawh, Siapi Hau Lian Kham tawh nong kimuh teh bang teng zakhia in ah bangci bangin ah Zangkong tung in ah tua teng na maban hong pan teng. Tua ka gen zawh a nitak, a ni thum khawng ciang a tua Kawlpi Agape a Pastor Sem Sia Go Nang te na ke tung e ka tute ve. Aman niangtui ne khawm ni Pu Mung Tawng cin ka nek uh leh, ken a niangtui ne khawm mawngmawng sak le man a cian hong pe nuam lua na hi na. Pu Mung Tawng aw, na teci pan khiam di ve ci, bang hang nu. Tua Lai Siangtho sang man pan petpet a, Zangkong a pawlpi put ding, pawlpi mi 10,000 nei ding nung cihte. Eng hang teh, i siapa Sia Kam Bawi mahmah in zong hong upsak zo lo a, na Pu Mung Tawng tawm bek a teci pan a khiam na gen di veng cia cia. Tuang gen kawm dia niangtui ta ing cia, oi mawng maw cia. Mi khawng in thang pe ding i sak leh nei khol lo ci. Ka ci teh, siapa zong hong deihsak lo hi lo. Aman zong hong zakpih lai lo. Pasian hong hopihna. Tua cia hong uppih zo khol lo hi kha ding. Tua cia Kawlpi paisuk leh lo ka ute kiang ka gen leh, Zangkong pai ding, pawlpi put ding, pawlpi mi 10,000 nei ding, biakinn nei ding kong ka ci leh, Mung Tawng aw, ei pawl bel huih laka ta inn lamlam pawl hi ang eng cih san maw ka uten. Tua bang teng tawh paisuk ci mai ni maw, Zangkong. Zangkong na tun teh inn le lo zong nam lo ding ci leng koici banga kipankhia? Inn le lo am lo lua kisa. Zangkong a pai, tua pan Kawlpi in kihawl to kik, Kawlpi a tawlkhat om pa, AG pastor pa sem. Tua pan a Kawlpi pan a, Kawlpi in kihawl to kik na cih teh bangci thu, bangci bang la? Ko pen Zangkong ka pai uh cianga masa, tua a Sia Kam Bawi pen Zangkong ah tua Grace pawlpi na pan khin ahi cia, tua va sem. Tua khit cianga ka sep lai le ka pawlpi phut dinga kei Zangkong ah ka innkuan uh a pai hi ve ung ina. Tua le Sia Um Miu Cit le Sia Kam Bawi in Kawlpi AG a sia nei lo ahi teh va sem to kik in ci. Kei Kawlpi ut kei veng aw, Zangkong ah sem ding kei ci cianga Sia Kam Bawi ina, Mung Tawng aw, Christian life, tapidaw nuntakna i cih pen ei ut sem hi lo ina, tua banga sacrifice ci maw, kipiakkhiatna nuntakna mah, thumanna nuntakna hi. Sia Kam Bawi in kam khat hong cih leklek ka lungsim hong zo in, Zangkong pana Kawlpi ah pai to kik in, kum khat le lang khawng Kawlpi ah pastor va sem in, tua sungah pawlpi zong cidam kik, hong khangto kik ci mai ni. Tua le Zangkong ah pawlpi phut dia pai kik ding ka cih teh kuaman hong awi nawn lo ahih cianga ka upaten zong kham e. Tua ciah ka upaten, nang mawk paupau ken, sum zong na neih loh pi ing cin. Tua le bang ci ding ka cih, mai nipi a 10,000 na neih leh pai inla, na neih kei leh pai ken hong ci cia. Ko pen Sani nitak a upa meeting nei ciang, kei zong ka upa meeting man cianga sum leitawi ka vak kawikawi leh mun khat ah 10,000 ngah leitawi. Mai nipi Sani ni kik cianga upa meeting ah 10,000 ngah ta veng e ka cih leh ko paten dah peuhmah e. Tua cianga mangpha kikhakin ko ka innkuan uh a Zangkong ah pawlpi phut dinga paisuk. Paisuk ina Mandalay ka tun tak uh cianga, Bumu Thawng Bawite ina crusade bawl ka om laitak uh a, nipi khat sung crusade ka bawlbawl laitak uh a, Kawlgam ah sum 90 laidal, 75 laidal, 35, 25 laidalte a kizat lai hi na. Tua teng si hong ci e a ngang mawk e, radio in maw, Sani ni sun 11 taren ah, Tua hong gen tak ciangah ka sum neih ka leitawi, bawlpi phuhna dia sum ka leitawi tangka 10,000 pen sihsuai hau lampi ah. Niangtui a ka zong kilei zo nawn lo. Ka lungkam lua, ka cih nading thei lo. Ka pawlpite nong awi lo a, ka pai tentan kong za leu. Ka awi mah ve siapa hong ci lai ding ka cih teh. Ka thang la pai, ka sum la nei lo, ka cih nading thei nawn lo. Tua ka om laitak a Bumu Thawngbawite lupna khan khat sungah thu ngen a ka om leh Pasian hopihna za kik leuleu ka ve. Tua sungah Lungdamna Mate lian 19 a neu 18 a Topa Jesu in ah, hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Tua ka pawlpi hell khua kongkhakte in a susia zo kei ding hi ci. Hih suang tungah ci teh. Topa in ci, ka pawlpi koi a lam ning ci ka hiam, sum le pai tung lam ning ci ka hiam, ci kei ci ei Topa. Koi a lam ning, suang, bang ei a suang, Jesu ka cih suangpi. Kei Jesu tung kiang a lel in, keiman lam ning. Dam Suan Mung, ka pawlpi nang lam zo kei ni teh. Keiman lam ding. Khit suang tua, keimah Jesu tung kiang lan la, keiman lam ning. Nang ka vanzat hong hi lel in. Thu mang in. Ci e, Topan. Aw hi mawk maw ci. Tua leh, haksatna zong tuang mah ni teh, a yang bangmah nong zo lo ding hi. Ci khat. Hopihna thak khat ngah. Tua Mandalay pan maw? He, Mandalay pan. Tua tua paisuk. Ai, Zangkong tung liamliam. Tua tua, Nu Cing Zam Cingte maw, kan bia, a inn ah tung in, amau inn ah kipan. Tul khat. Tua na cin om na, na pai masak a pawlpi ah, a sem dia pai in, tua teng tung nawn lo. Tua ka pai masak a pen, tua kikhen kik in Kawlpi va tung to kik kai ciang a, tua ka pai kik teh, amau tua kisai nawn lo. Kei thu ang pai hi ta. Independent. He, kei le kei. Tua le tun ci mawk ni na, sai ah, kei hong malep suak ning in i thugen bel ban pai to. Full Gospel Assembly International Ministry le tu laitak a AG i cihte, le bangci bang kizom a, ai kei le a vek a kilamdang kiuhkeuh cin ding ei a kizopna om vet lo ci di a, koi ci dan ai a le. Nang i nong khankhiatna AG hong suak ci leng maw. He. Ai zongin a tu laitak i ci mawk ni in hi lam pau, hi lamah i gen dan. Tua nang i pawlpi ah, nang i title zong mah tawh mipi theih din nong gen thei dia, en bel a phuanpa le a pawlpi kempa cih tawh ei mite theih din gen ve hang in ah, a nang i title zong le tua teng a malep cin in ah nong gen thei pak sai diam? 1987 September kha 13 a kipan in tua mi nga tawh maw. In AG mah kei ve tua lai zong. Hi in ah a tom in a den lamte a uah dang teng gen in ah thuakna haksatna ci kong dam gen. Tua le tua bang tua paito pen ci mai leng tangthu ah 90 kum ciang a AG khawmpi Kawlpi ang tung kitelna. Tua ciang a kibuai ngeingai ci mai ni. Kei zong mekuang lui ci mai pak ni. Ken ngah ci mai ni, ci leng kisi zong ngeingai ci kingah ci. Ei mi teng in ei piak, kei piak kuan ci ken ngah i mai kai ve. Tua ciang a a yang kuamah dang teng thukimpih lo. Ei Tedim mi lo siah khempeuh a thupi om lo. Siang gen le midang khempeuh a thukim om lo. Mi khempeuh langpan. Tua ciang a Sia Khai, kei tawh Sia Khai Suan tawh Sia Kum Lian Pau tawh Sia Go Bawi tawh cih khawng teng hi in ah. Tua teng ah aw ci in ah ko inn ah Zangkaw ciahpih in thu ka nget uh leh Pasian in ni khat hong hopih a tom in gen leng maw. Hong hopih in ah nang pen tutna kituh dia kong sap hi kei. Ka nasem dia kong sap hi. Tutpha kituh dia min le za dia kong sap hi kei. Topa nong hopih leuleu. Aw khial ngei Topa. Ka mun lo dingpi ah buai kha ngei cin. Tua kipan siang gen leng kei Asia ukatha ka hihna pen va ap kik ngiat. Kizo taka ki-ap kik. Mi pawlkhat in telkhia. Tua lungkia dingin bang diak kipan na hiam hong ci zong om. Hong kimawhsak hang kei pen kei in mun lo ding pia om kei lam kithei kai cianga kei khawl in tua kipan AG sungah pen ut nawn lo kai ve. Bang hang ut nawn lo kai hiam cih leh AG ngai lo hi lo. Ka khankhiatna AG, hong pantahkhia AG. Tuni dong ka ki-itpih ka lawm ka gual khempeuh AG sia teng mah, AG pawlpi. Tun dong Khamtung koikoi pai leng AG te mang welcome pen mai pah lai ve. Ka innkuanpih tuni dong mai. A hanga officially a kizom nuam nawn lo kai ve. Bang hang hiam cih leh AG sungah naingan ji tam lo ta. Mun le sa kituhna tam lo ta kei muh dan hi. Tua ciang kei pen tua sungah kihel nuam nawn kei, kei le kei ka upna tawh tangdin ning cinah AG tawh ka kizopna officially a tayawin a ka kizopna kitat in kei le kei independent a, tun Mangte pau le interdenominational Tangdin maw. 90 kum pan tuni dong. Ina, AG tawh tayawen a kitatna pen. Tua kitelna kum 90 kum pan ci leng, kum 24 hong hi ta mawk dia ve maw. Ina, tabang dana kei ko pawlpi tangdin in tun Pasian in bel thupha hong pia dena ka sim at ka pawlpi tangthu a leh gen kei. Mi nga tawh 87 kum a kipan. Tun ka pawlpi kum uh pen kum 27 pata Zangkong ah. Tun mi nga tawh ka pat pen tun pawlpi mi 5116 pha. A inn ah inn 800 val pha. Tate hunbit Pasian nasem pen 78 pha tua pawlpi sungah. Tate ko Zangkong pawlpi pana ka khahkhiat uh pen missionary as ka khahkhiat uh pen 70 val khawng mah pha maw. Tua teng tawh tun lei Kawlgam bup ah na sem. Tate dena gen pak leng leitung bup tuamtuam zong ka hanciam lohsa, ka pawlpi mite, ka sangnaupang luite, ka naseppih luite, mun tuamtuam a tungten pawlpi khawng phut uh ina. Tua Full Gospel ci hong hi ina. Malaysia khat hong om, Singapore ah, hia Tulsa, Australia Perth ah ci bang maw, pawlpi tuamtuam hong om koi. Tua le tulaitak leitung bup ah gam nga a om suak mawk ve maw, tua gam nga. Kawlgam tawh kigawm hi leh. Gam nga Kawlgam tawh kigawm hi leh maw tua. Tua teng tawh na kizopna uh koici bangin kizom ina, koici bangin na sem khawm cih. Amau tawh na kizop dan nong gen thei diam? He, ka kizop dan uh pen innkuan khat lungsim tawh kizom ung. Tate kei i bulphuh pen kei Full Gospel a panpa ka hi hang. Kei le ka pawlpi mi pen Full Gospel a dia nungta kei le ute. Bang pawl, bang pawl hi ta leh Pasian thu mah hi nak leh innkuanpih khat. Khut kilena mapang khawm thei ding. Ka ci ahi ve, ka lawm, ka naseppih khempeuhte kiang zong Full Gospel uang gen lo kei un. I gen ding Jesu bek hi. Full Gospel Topan thupha hong pia in a khan nop le khang ta hen. A kiam nop le kiam ta hen. A tawpna Pasian deihna om kei a, a man nop le zong mang ta hen. A thupi ah Jesu a man loh ding thupi hi. Tua pen ka bulphuh maw. Tua hi ciangah kei tupna le kei ngimna Full Gospel na sial luat na dia sem zong hi khol lo. Pasian gam zai na dia sep ding a thupi pen tua hi. Tua hi ciang tuni-in ah tua ka kizop i ciang tayawan na sum le pai kizopna cih zong om lo. Amau a lungsim sungah piaknopna ang nei leh lah hong pia. Kei dena Tulsa pan ahi zongin, Singapore pan khawng ahi zong, Perth pan khawng ahi zong, amau a lungsim a kizop teh sum khawng hong khak. Zangkong ah Pasian nasep nading, Kawlgam zong Pasian nasep nading cih khawng mate. Amau Man maw. Tua le tua banga mate nong patkhiatna tena na cih haksatna tuamtuam na hih tohna pana pawlpi hong dingkhia in ah khat le khat na kizopnate uh ah mate hih zah tua pawl, Tulsa pawl in ah tua zah, Singapore pan tua zah, Malaysia pan tua zah, Australia pan tua zah kum khat hang pawl mate pawl in ah hih Zangkong ah tua zah khia ding cih bang om se lo cio. Om se lo. Suahtakna bangbang, lungsim sungah kizawh bangbang, neih bangbang. Sum le pai tawh tua banga ki control na maw, kikhihna omsak lo. Suahtak bangbang. Tate kei i upna tun keu Zangkong pawlpi bangin missionary khat bang nei ciau maw. Tate bang pen motor cycle khawng leisak kai zongin bangin kai leh Kawlte pa le naung cu meh. I leisak kite leisak hita. A zangpa le Pasian kikal hita. Amah a siatsak nop le a siatsak, a zat siam le lah Pasian min a zat. Tua leitang leisak. Mi khat bang pawlpi khat khih nawn lo. Leitang a deih banga zangsak. Tuate sum le pai vai sangin ah cimawk ni in ah hih pawlpi sungah mah tawh doctrines ci dia, hih ci cia mah tawh rule of law, regulation, constitution ci dia maw, bangci banga no na lo hiam thei lo ci maw. Tua dan in ah law dan na neisak hiam? Tua nong dot hoih khat hi. Ko pen tua dan nei lo, nei lo cih ciah a diakdiak updan, updan sandan a bulpi pen AG ka hih mah bangin maw, AG thu upna khempeuh pen doctrine khempeuh a kibang. Tate pawlpi ki-uk zia, kalsuan zia, bylaw cih bel nei lo. Bang hiam cih leh a nei a zong a nei nuam lo. Hi mai. Mi khempeuh pen Lai Siangtho, sorry, Lai Siangtho om khin suakta taka om ding. Tua bang a ka muh dan hong gen leng pawlkhat pawlpite in bylaw suaisuai in, a bylaw teng tawh amau kikhih kingenga in ah buai hi, cia kei muhna hi pong ei maw. Tua ciang bylaw om lo ding, itna tawh hi ding. A tawpna, a piang bangbang tungah itna le upna tawh khensat ding, kalsuan to ding. Tua le tua na pawlpi sungah kikalsuan zia hi le khat le khat kizop zia hi le pen itna le Pasian bulphuh a kizom ding hi lel. Hi lel. In ai a tua dan simen upadi cin i maw Kawlte pau le tua dan peuhmah om lo. Om lo. Lungdam peuhmah hi. Omsak lo. In ah, Pasian in dena kong gen khat, pawlpi ka phuh cil ua bel mi nga khawng tawh kipanin ka veng Kawlte nong dengdeng, hong hawlkhia den uh. Tua na gen mah le pawlpi na phuh tungin ah inn mun lo mun om lo banah a pawlpi mahmah a biakinn mah na neih zawh khit ciangin zong Kawlgam kumpi lam pan ahi zongin ah, haksatna tuamtuam zong hong pia uh cih zong za ngei ing in ah, tua tawh kisai in nang gen thei diam? Tua pana suangtong denden cianga thu ngenngen in ah, a tomin gen pak leng, khuasungah, Zangkong khuapi sungah tai maw, inn that ngahna khawng sap ding cin. A inn that ngah ka cih sehseh pen a dang hang hi lo in ah, suangtong kiden ciang tu lo ding. I lel tak ahi ve. Tua in ah, Pasian a tomin gen leng, hong pia in tua pawlpi hong khangto in ah. Kawl kumpite in pen biakinn lang pen nuam lo. Tate biakinn leitang i lei zo zong a, biakna leitang ciang ciaptehsak nuam lo. Biakinn lamkhuan lang pe lo ahih cianga, a sum a pai i neih lo banah maw, haksatna tawh bel kituak. Tua ciang ahi thei bangah tua taihkhan khawng kikhawm kawm in ah. Tua cianga taihkhan a kikhawmte khak ding ci a mei hong thoh zel. Hong thoh zel, hong thoh zel in ah. Khitui naptui tawh i om hun tam mahmah. Kum 2005 September kha ni 4 ni bang pen ko pa Beran myone a om ci leng, laite i huan ang tuat in kikhawm thei nawn lo ding hong ci e. Va pai kei, va thum kei, i ta ngah nawn lo. A yang ko bel nipi kal ni khawng awn ni ci in ah hotel ah va kikhawm. Ka kikhop ciang tua hotel te kiangah zong hihte na kikhopsak lai leh na hotel uh khak nung ci. Tua ciangah mai nipite ko kikhawm ni kua hotel in zong deih nawn lo. A hotel dang ka tatai hong not kawikawi cia tawpna a nipi kal thumna khawngte bangbang le i biakinn mah cia king nei hawlkhia lo le lah hong mat lang i vekpi in thong a lut ni ei cin kithukim in khitui naptui tawh thu ngen in cia in ka pawlpi uh a ciah kik in ka kikhop uhte hausate khawng hong pai in ah, thumang kei lua uh teh ci. Ko pen kumpi ukna a mang dinga Lai Siangtho in hong hilh hi. Hong uk kumpite thu na mang un ci hi. Na khempeuh hong mang nung. Ahi zongin Pasian bia thei lo ding nong ci uh leh tua bel ka nuntakna uh tawh khek ngam ung ci ngiat kai ve. Tua ciangah amau kikhopna hong tuk kei uh a uliante kei zong dingto. Hih uliante muak ni ei ci ka pawlpi bup a khut betin muak in. No uliante aw na ngai un. Ko kumpi uliante tungah la thugen khuan nei lo ka uh ciang ko gente na gen sawnsak un. Ko hih tapidawte pen thu um mite pen kum 10 val hi takah dai takah Pasian bia hi ung, kuamah nawngkaisak lo hi ung. Kawlgam kumpi ki-ukna zong nawngkaisak kei ung. Hih takah galkap khuttawng khetawngte zong hiah gam a dia piate zong hiang bia hi. Gam a dia nuntakna pia kumpi nasem tampi takte a zi a tate uh biakpiakna hi. Minam bup kipawlna hi ung. Tua bangin a kote pen hong gen theisak kei un. Nong it uh a gam mite nong ngeu leh leitang no khat hong pia un, tua takah ko daitak kikhin ding ung. Tua pen ko la gen khuan nei lo ka ciang a tungah na gensak un. No a ding zong Jesu si hi, Jesu in it hi ci ka gen leh tua kipan kikhawm ngam nawn lo uh ai ve. Tua kipan tuni dong a kikhawm suaksuak kai ve uh a. Lungdam peuhmah hi. Tun tua bang haksatna tuak ci leng tu lian laitak cin hi maw, Zangkong ah biakinn le leitang le tua bang tawh om khin ta maw, ai kei le koici banga dinmun tu laitak tuma kum 20 le kum 4 a 7 a kipan cin hi maw, tun kum 27 sungah in tua bangin ah na lunggulhnate picing na sa na hiam, na lunggulhnate hong tangtungsak na hiam Pasian in cih tua tawh kisai nong gen thei lai diam? Tuni dong mah bel taikhan ahi na, tun pen Zangkong ah pen leitang pen man khan cih ta khang. Ina leitang no khat ka neih nop uh tam lua in tua hi ciah tun upna tawh Kawlgam sumin teng vive teng khat a ngen kai ve uh a Pasian kiangah. A dollar in ci leng ngen. Tun bel tam nei nai kei ung. Dollar teng khat val khawng ngah pan ung. Ina million 10 a kisam in tampi tak kisam lai. Kum 3 sungah tua ka ngah nei dia. Thu nget ci tak a nget ci tak ka nget uh hi na. Kum 27 sung leitang a nei lo. sungah kikhawm tuni zong Pasian hong khangsak maw. Tua ciang leitang khat kisam mahmah ung. Zomi u le naute in zong hih thu na zangzang na pon thu ngetpihna Kha Siangtho in sawl le zong hong huh ziahziah un. Ciang ngen nuam ing ei. Amen dong ning ei. La lungdam ei, Sia Mung, tua leh denin kong dot khat, mipi tel din hong dawng kha kei cin maw taw. Pawl dang ci di a, hih pawlpi tuamtuamte ci ni maw. Bishop kinei maw taw, pawlpi a lian pen pa a kei le, mangpi pa ci in zong kinei thei kha na. Tua nang i Full Gospel Assembly International Ministry ah maw taw, nang i title lian pen bang hong suak ding, ei a le founder zong hi thei, a makai a phuan pa, a lian pen pa maw, koi dan a hong kilo leh, nang ngiat in tua title khat mipi theih din nong gen thei diam? Kei pen maw, tu laitakin pen Full Gospel Assembly Kawlgam a ding pen a founder pa hi mah ing maw. Tua khit teh, Zangkong lam ah pen senior pastor ang kici maw. Tua khit ciang tu hun teh apostolic movement cih khat hong om in maw. Tua tak pan hong pai siate in pen nang pen pastor hi kei cin apostle ci teh sawltak maw, sawltak za ci dia, apostle za hi teh hong ci a, apostle Mung hong ci a zong hong sam zong om. A yang kei bang bel a tuate kong zong thei se keng, hong kisam nop bangbang kisam le phamawh sa se keng. Tua ti tun zong pawlten Doctor Mung Tawng kong ci zong, Sia Mung Tawng kong ci zong, Reverend Mung Tawng ci zong. Tua nong lawh sai tawh kituak in ah, i sangkahna, na sangkahna teng gengen hang in ah, doctor bang hun a va ngai in ah, doctor koi teng pan in ah va ngah na hiam cih na doctor ngahna tawh kisai zong tawm khat nong gen thei diam? Doctor ka ngahna pen hih Asia gam theology kipawlna pan khat hi vaw. Tua pen ten ah kei hih tam ka pai laitak a lai hong khak uh in, doctor hong pia nuam ing, na tangthu ci-in hong dong uh in ah, tua lai kithuk ci mai nei maw taw. Tua teh Kawlgam ka ciah ciah amau hong kan in ah, Malaysia Kuala Lumpur pan hong pia uh hi vaw. Bangzah kum hi a, inn lei kum bang ei, kum 2007 February kha 25 ni hiam ka ti vaw. DD. Lungdam hang ei, tua bang a na ngah teh na lungsim bang ci lawn kha, na lamen ngei hiam, tua bang ngah dingin, ahih kei leh Pasian sungah ahi zongin ah hih leitung nuntakna tawh kisai na ngaihsutnate bangci bang lawng kha a? He, nuam mahmah ing, Pasian i hong hehpihna, hong laptohna hi ci-in ngaihsun ing. Tuate hong kipiakna hang khat pen ka nasepna a gah a muh tak ciang pia uh ei takteh zong angtang mahmah ing, ka lungdam mahmah. Lungdam mahmah ngei, hih bangin ah, Sia Mung Tawng a ci zong om, Doctor Dam Suan Mung a ci zong om, den ah ama ci mah Apostle Mung a ci zong om in ah, bangbang in ah i sam zongin ah, amah in ah, siapa ei Zomi pawlpi tampi lakah ama sepna mi tampi in a gah ne kha le mu kha le kiza kha ahih manin ah, hih bangin ah amah tawh holimna hong en a kuamah peuh tungah lungdam mahmah.